mwaiona sima ndikuja apapai. Sima iyi ndikuja apapai. Kuti itheke sima yokhayi yatheka apa. Mona ndiwo zili apapazi muziwe ndiwozi. Nyamare 10,000 kuti itheke sima yokhayi apapai. Okay. Ndini nkhani ndifuna ndiyankhule kwa Malawi. Mmene dzikoli lafikira. Ine ndiwoyimba. James Chimoto ndineyo oyimba. Amene naimba nyimbo ya Mzimu wa Chilima. Ndineyo. Koma ndini nkhani yoti ndiyankhule kwa Malawi. Dziko la Malawi lafika poti sizinachitikeponso. Tikati tilowere kunsika upeza kuti katundu wadula. Tiye tipiteni tikagule mafuta agalimoto mizere. Amalawi akuyembekeza chani? Pa 16 September Amalawi akufuna tu avote. Mtsogoleri amene akufuna Malawi ndi Peter Mutharika. Ndi nkhani yosavuta so kuti tichite kufotokoza kapena kuti tichite kumbaso pasi ayi. Chifukwa Amalawi akudziwa mmene Peter Mutharika amasiya udindo kwasira anthu awa adalanda awa. Fawo suti adawina koma adachita kulanda dziko. 2020 adapeza katundu alotsika kwambiri mtengo. Koma lerolo katundu ali pa ndalama zingati. Chilichonse chakwere, chinenso chakwereratu. Pempho langa kwambiri limene likufuna ndiyankhule pano. Achipani cha UTM. Afodi yabwera kale ku DPP. Titokoze kwambiri Enoch Chihana. Ni mtsogoleri mmodzi amene akudziwa amene Amalawi akuvutikira. Achihana ulemu wanu umene muliko. Mwadzichepetsa kubwera kudzagwira ntchito ndi Professor Peter Mutharika. Mwadziwa mavuto a Amalawi amene alili pano. Simunayang'anire zoti mudzilemetse mimba yanu kapena mufuna udindo ayi. Koma mwaona zimene Amalawi akumana nazo. Anthu ena alumbira ku Malawi kuno kuna kuti MCP sazabwereso mboma. Koma chifukwa choti UTM idapanga alliance ndi MCP. Anthu ankaona ngati mwina makapakhala kusintha kwina kwake koma sizidatheke. Sizidatheke. UTM sidagwiritse ntchito nzeru zake kuti ithandize dziko la Malawi. Nzeru zimene ali nazo UTM, manifesto ya UTM sadagwire ntchito. MCP inso idaphangira ikungozunza Malawi pano. Dziko lafika poti kusanduka bwinja. Munipetsa muno bwino. Ngakhale sima yusiku koma olomphaka yakudziwa zimene ndikuyankhula pano ponse. Chonde ndikupempheni akabambe amene muli president wa UTM. Komanso kumeneko kuli azikuluakulu. Kula china Felix Njawala anthu oti dziko la Malawi likonda kwambiri. Kuli mayi Patricia Kaliati kuchipongo zimene nakwatira ine kumulanje kwa Nkandro. Dziko la Malawi malikonda. Mukuona amene dziko anthu ana akuvutikira pano. Ndagwira mwendo dzichepetseni gwirani ntchito ndi Professor Peter Mutharika. Mupulumutsa Amalawi, Amalawi ali pa mavuto. Amalawi ali pa mavuto. Musayembekezere kunena kuti tikavota pa 16 September ndiye tidzavoteso ndi ayi tidzapangaso alliance after no chisankho chitachitika ichichi ndekena okay mphakaso akudandaula ndingene mukuona mphakaso akudandaulaso neso ndangayiraso. Tisayembekezere kuti tikavota ndiye tidzapangeso ayi tipangano alliance tikavota kena kadzaulutse una kuti ayi pafunikano 50+1 ikwanembo mwene tipangano alliance ino padzakhalenso 90 days. Miezi 3 Amalawi tidzavoteso. Mita futikira pano Amalawi nokha simukuona UTM simukuona nokha amene Amalawi tafutikira pano UTM simukuona inu. Musayang'ane za udindo kuti mufuna udindo wa mtundu waje kapena mufuna udindo wa mtundu waje. Chonde ndagwira mwendo. Pangani zimene apanga olemekezeka Enoch Chihana ndi Afodi. Kusonyeza kuti ali ndi mtima ofuna kuyenda ndi Amalawi, kufuna kupulumutsa Amalawi. Utsogoleri tumachokera kumwamba. Sochilo kakamiza zinthu. UTM kani pansi mukambirani ndagwira mwendo ine mwana wanu James Chimoto oyimba amene aimba nyimbo ya Mzimu wa Chilima. Ngati ni ngozi inapha Chilima kapena ndi anthu omwe anachita izi Ambuye zivumbulutseni. Nyimbo imene naimba ndine.
kumeneko tikunali kulankhula kwa a James Chimoto kuwapempha akuluakulu a chipani cha United Transformation Movement UTM kuti atakhala pansi aganize mofatsa ndi kudzichepetsa ndi kugwira ntchito limodzi ndi chipani cha Democratic Progressive DPP komanso mtsogoleri wa chipanichi olemekezeka a Profesa Peter Mutharika. Ndi mwazimvera nokha Malawi kulankhula kwawo kumeneku nditi madamusanachoke mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.